Cúig, ceathair, trí, dó, haon. Seo bliain arís ag léamh na nuaíochta as Merica. Tá sé an 19 lúnasa 2015 agus má tá tú ag fíorfaí cá Rómé le 37 níos bhí mé sa Ghearmáin, san Elvéis, san Ostar agus in Éireann. Sin bhí mé ar maléhan de sire bliain túil san Eorp. Sin scéal eile seo deistam an nuaíochta léamhdaoibh ní mar scéalta fearsanta rec agus an bhfuil mór scéal na nuaíochta neamh ná bás phríosúnaí in príosún fiscill in Nuaimhreach. Well, má tá cill san ainm beidir gur nod é sin nach bhfuil gachrad a gceart. No, tá go leoráid san é gentar ann Hudson le cill an tú is focail é sin as an sean ísiltíris is chosúil agus siad na hísiltírí a tháinig an seo ar dús a danamnaí na háiteannaí. Tás leid anarm agus mar sin bhaid orm má shróm a héide inis agus rísta brónarm an bhí garamúil ach diad an pásachar ar seo stoch ach ní dhéanam mé ar agla nach tasúi sé bhís. Sin bhaid mé gceart go tamilín eile. An onan phríosúnach agus inméid. Áitritheoir, cónatheoir. Séidir é úsáid, cibé. Is chosúil go ráfhaid bunaí meabharchláinte ag a bheith seo Samuel Harold Mario fiche héanú lá ebron sé bás an Baltaniu metheh úil lúnas. Tá sé bit nach ceirihí marmh gan an scéal seo teacht chun solas. Sin cho má is atá na húdaráis príosún ag ceilt rudaí. Cibé is sóldúin go bhfuil feidhmí meabharchláinte ag go leor de phríosúnaí na stáit. Caiitear isteach í de bhar drugaí agus tar nó I dtionan na drugaí mintinní agus sin ceann na fáhannaí go gríochnaíonn na daoine seo. Sa phríosún mar dtionann siad rudaí nach mé fiagsú leis. Meg log an focail erratic. Agus bhí ceart an focail sin a bheith agam. Aráideach mearbhlach spirúd gúgach. Spirúd sin an focail atá wein. Is maith mé búlan spirí idir na sráideannaí agus tugann sin gleiread duine cínte agus caiitear isteach na phríosúnaid. Chaimé seo bharcail spirúil. Marcathe. Nice. Rómé. Samuel Harold. Is chosúil go nearna sé, ní nací nó, rudaí cínte a spéalach sa phríosún. Bhí stair spirúil aige. Ach an rud atá tácaich an solas ná go raibh sin mar nós sa phríosún phríosúnaí a ghlaire gan trócaire. Bhí an nós sin chó
Nóswer sean wonathe bí an focail atá. Bhí nós seos phríosún chósean wonathe sin go raibh squad gleirethe an. Raibh siad san go cilíonn duine cinnt a raibh fua ag an governóir dó nó rud mar sin agus thiúrthach siad gleire dó. Nis tugadh gleirú neamhrócrach do Samuel Harrell is cosúil go bhac go rion spríosúnaí an gráda trí fuinneogaí doras a gilíní. Maidir le sean fág bhfuil méid in seo. Dar le rion sanna príosúnaí bhí siad ag léimtear mar a léimach duine ar trampolin agus faoi dhear a cathú sí staire é chó rís. Ag léamh nuachta bhfuil nua mé léamh folklór. Seo hí cheist. Ach, seo mar í an tré. Borb trí an toringach. Borb forréic noch. Tréan. Tuaici mé tréan. Caithú síos an staire chu tréan sin é gur fágú é na chlap é mar a dáchach duine a bhí ina íbertach ag buama, I beléir go raibh cnámh briste ag agus nach raibh sé ag luí ar bhealach nádúir. Cibé? Tá sé tagtha chun solas sin is go raibh squad gleirethe sa phríosún seo agus buchas le dia go bhfuil sé tagtha a chuidir a dálín cábhas cibéad príosúnaí eile a maraíú nó a gortaíú go doma. Ar nó tá an príosún na tuairt le fés go raibh sé ag troid le príosún nach eile agus an sin go raibh sé ag troid leis an bardéirí. Ach is léir ón chás seo nach raibh ach gur tháinig siad níor a dua agus gur thug siad gleire gan tróchre ar bidó. Scéal an trúbhealach. Dal an tugadh an gléire seo dó agus glas láimhe agus farir sin cleachtas na bólíní agus na mardéiríonn seo America. Na fórsaí slandála ag dul chun donis amach samach dar limsa. Cibé, scéal gnó agus seo scéal faoin na fáslaí. Ina sagháin é sé cheartam an focail sin úsáid. Nuair a bheannaim isteach na folklórí, tugann siad an focail fáslach mar innéagsdíireach ar a bhocail upstart. Ach ní thugann siad éon rud eile faoi. So blacham leis gur féidir an focail fáslach a úsáid sa chuí céanna agus a úsáid sin an bhéarla an focail upstart. Péidir nach manan sé ach le fás éíche in measc blandaigh. Ach, tá mé á úsáid. Agus sa chás seo, fáslaí is na cólachtaí seo mar Airbnb, Uber, céir deile tá rion teile an na henan nach chéile ar níos fuidir reis nuchtán. So ní racha mé rai ach
Tá agan go faoin cólachtaí idirlín seo go léir atá rééis fás go sciopí le cean ó 5 bliana nós ina measc Airbnb, Uber agus go leor eile. Agus tá siad san ag duine creiche lucht eibrethirí na ggólachtaí seanmhonathe in Silicon Valley. Agus sa lá an jobhan is cólacht seanmhonathe é cólacht ar bith tá níos sinne ná 5 bliana déag. Mar sin Google, Yahoo, Microsoft, well, níl agam an siad sin in Silicon Valley an áíre. Ach cibé tá táthraigh tuairt éon na chorn na cólachtaí seo. Unicorns. Tá stair leis bhacail tá dearan ach níl agam céir daon. Ní scéala seo an áíre ach bháin go bhfuil go léir go bhfuil díl seocht na neibrethóirí dá sparán seachas dá ggólachtaí rud nach ionú dearan. Scéal idirnáisiúnta an rúis mar is ó luin faoi láthair tá smachtbhainaí díana i réim san iarthar i dtaobh na rúise. Margheall annexation. Margheall nascú. Go an cúige isteach san impire. Go an cúige. Góil. Tú cinné. Nasc róil. Come on, sin. Maidin sin. Nasc róil. Sin an terma úsáid si mé, tá sagam gúil mé comú ach na cuma. Sa léis nasc róil na críime ag an rúis tá tíortha an iarthar tar éis smachtbhainaí díana a chur i bhfeidhm agus dá réir sin tá síl éirithe beagán níos déine de rúisi. Tá bailscú úfástach sa tír, mar tá sé chuid dechar sin teacht airí go háidethe airí ón iarthar. Tugtar le fios go bhfuil anrách chuirte rudaí mar té, tub chafaí, éadaí páistí agus málaí dromad an scail, mar hampla. Tá an táiltéis fi féin mar baraméadar don bhailsciú seo agus don púlú ag na múil. Is chosúil nuair a bhíonn rud go maith sa rúis díoltar na mílte piruiseach sna stáisiún trénach sa rúis ach ó thosan smachtbhainaí agus an cúlú ag na múil seo ag na míochta. Níl a leachuid duna piruiseach ó dhial agus a míoch. Séir detá sa piruiseach dálim scéal ná pióg beg líonta le cabáiste agus feabhail. Rud beag cosú leis a Cornish pasties ar linn. So, sin é an rúis agus a piruiseachnaí. Scéal ón Israel is chosúil go bhfuil isteachas amach le 300 Palestíneach i brísún ag an Israel
gan chúis. sé sin níor chúisiúíú iad as tada. Ní dhearnar siad tada agus ná dá me chun focail béarla agam leid bheith me ná an focail a lorg sa bhachla. Mar bhfuil dul mórm sé imtheornam. An réilge. Nus agam an chóir maithí nó droch chóir a go bhfuil focail gailge ag teach agam sulla dagan focail sé imtheornamig. Tá daoine seo imtheorna. Stop broadcast. Well, no, fanna me, lena me ráid. Hello. Hello. You are calling from the Windows Service Center, and what are you telling me? I see. I see. I see. Where are you calling from? Where is that? Wonderful, wonderful. In Los Angeles, how is the weather in Los Angeles? It's really very good. How hot is it? How hot is it in Los Angeles right now? Imhe. Now, gleich on Microsoft Operator Service Center. Ag ráliam go bhfuil mar ríomhare ag chur vírus amach. Is tócha gur cheartm dul go dtí sí Vitalín éigean agus cínsú nach bhfuil mar ríomhare ag chur vírus amach. Nó tá sean chur amach agam ar na gluochanna seo agus bainna man tainna astú. Deag ná sé díla méad a chuineáil ar an líne ar fe chuig nó déanóid. Béite gur cheartm dhéanaan is cuairmí a chéadú réide. Cibé ar eis go dtí nuacht, Israel. Tá isteachas amach le 300 Palestínach imtheorna ag an Israel. Níor chuirú éon rud in le ach tá siad brísún. Agus tá duine prísúní seo, prísúní neamhleathacha iad seo dá an scéal. Tá sé seo díreach cosú le KZ in sa Gearmáin. Tá na duine seo caiitisteach brísún gan éon rud a bheith chur in le. Agus cibé tá duine acu Mohammed Alan Dliadort siocha hén bliana dís tréistáil ar stáil cochris. Agus tá sé ar leabham bháis is chosúile ach tá sé gan éithna gan ar lára le bhfuil bhí sé ar feadh chopla lá agus hapa na húdaráis an 10 chun é bheithú go héigeantach sé sin ní rug sé cad bhí a thuirt dó féin bhear go bhátáil. Agus tháinig sé ar eis na chun sí srís chopla láhain. Idir dálín ní lisig céad bhícheart an Israel dhéanana ar nó. Déirim sé céad bhícheart an Israel dhéanana. Bhícheart a Israel an fearr seo a scaoile sír ní cheart do dhuine a bheith i brísún gan chúis. Agus má thugraíonn an duine sin gan bhí isise sin é ráha. Tá an Stát Israel á éignú
níl éon chuí eile I seo rá. Chus má bhallacht na daoine thugraí seo dhéanamh chus manáire iad. Ní féidir éon déile rá faoi seo. Ní féidir an policy seo chosaint agus ní cheart é chosaint. Scéal faoi Donald Trump. Geir is féidir a rá faoin fearghrín seo. Tá sé rééis an lasarachar sa bharach I rásúchtaránachta an fortíí fablachtánnaí, agus a bheagná bhór a chinntiú go mé an bua ag go bártaí déimleach sa chéad oltáchan uile. Tá Trump ag tógáil líne aindíon ar fad ó híomh inimirce de. Go háirithe inimirce ó na tíre Latino, Mexico, Chile, áitaní mar sin. Agus ní os rud ag go bhfuil anchuid tacaíocht á fáilige ó éití dhéis a fortí sin níl dar ráha ag na hiorthóirí eile ach é leannacht agus polisithe fré Latino chur I réim freisin. Tá seo cinntiú ar nó nach bhuaiche an pártaí poblachtánach bhóta Latino ar bith sa chéad oltáchan eile agus a chur úfáis ar siúd I cheapan gur cheart rud éigin leiscéir dearfach a dhéanamh ile inimirchas na Stáitiantaithe seachas sa bheith chomh dúilteach sin. Ach ní féidir aon rud a dhéanamh Tá Trump chun cín sna daon áibh. Pobal bhreithne. Tá sé chun cín sna pobal bhreithne. Agus sin méid de nóíocht Mheireachá, bron orm faoin bhriseadh isteach an sin, Mas cáisleata le héad, bí deagháil le rialtas na Hindia, na Bangladesh nó na Pakistáine, mar ba léir agus ba riléir gur tháinig an ghlaoch sin. Ní as Los Angeles, California, mar is dúirt an bhean ach áiticiint sa subcontinent. So, sin an nóíocht don láinneamh, bhíoh lá deas agah, bhfuil mé láhairt le faríis san amháid. Slán.